King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding misterios a kekatang pigunaman ngeni, ya pin la ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangayuli na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga manowari patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, king pangasubli nang mebie, pepakit mu kekami ing ablas na ning bie alang angga. Daptan mu sa puli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming kamtan ing kalamnan da, at lain a kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap Abak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Rafael Vincent Miranda, a manuknangan Rockville Subdivision, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Angelica May Manapat, a manuknangan Summerfield Subdivision, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king January 14, 2024, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mister Lemuel San Lorenzo, a manuknangan Camarines Sur, at Miss Leonor Suarez, a manuknangan Summerfield Subdivision, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king January 20, 2024, a maganap king Saint Augustine Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Mister Jason Cano, a manuknangan Capaya, Angeles City, at Miss Mary Ann Laksamana, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king January 26, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mister and Missus Rodolfo Di Macali, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Maluweb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop. Gloria Matic, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mountain Top Coffee Bean, Los Angeles, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jacob Brian Romero, Doktora Maria Noreen Mendoza. King special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak at Maria Manalo at Alicia Samia. King birthday celebration nang Ethan Lucas Aliscuano, 7th year, at Grace Datugan. King safe travel nang Jean Rose Datugan. King quick recovery nang Kenneth Walton, Miko Liangco. King complete healing nang Aurora Dayaw at JV Mendoza. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding sablang kaladua. Antimurin king death anniversary nang Francisco Cortez at Nadelia Hernandez. Ding kaladua ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Efren, Gambi, Dalisay, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Virginia, Homer, Nor, Mercedes, Helen, Florencia, Apung Pilu, Apung Seding, Delphin, Susana, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Ngeni pu makiabe tamu king dalit a pamuklat. Marangle magpastul karing tupa, karela pakitya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masayang balita ku, mimayag ya ngeni ing kalapang ligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling bibait ya, bibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku bibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti a iti, mingut makakera, makabalut king dampi, king syudad nang David, kaniting Betlehem, sumulung na na kayu, kalawan ne ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling bibait ya, bibait ya i Jesus. i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mitmung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelawan, magali kapayapan, magali katuliran. Sablang anak ning Dios, luksuk tayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat uling mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngeni ing panligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat uling mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti a iti, mingut pa ka kera, makabalut king dapit, king siudad nang David, karin king Betlehem, sumulung na kayu, galawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat uling mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mitmung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelawan, magali kapayapan, magali katuliran. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat uling mibait ya i Jesus. Salamat uling mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. O mas balu taya pu, king fiesta ra ring atlung hari. Deni reng sisimbulu karing miyayaliwang lahi, king ing Ginung mibait king Belen, hari ya e mu king Israel nune ning meto sikluban. Kilalanan taya ing aring a iti, tiyampang tala ding kekatang sarili anting kekatang regalu keya. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Kitangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makaluknuk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Manalangin tamu. O Ibpa ning sala alang kupas a Dios, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning ning katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan a ipairal na niting yatu, painturu king bie, nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo, ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa, dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka, king uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari, datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawan ing malilyari, kekang memalen mititipun la ban keka muli. Det datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikapmuan kang tula, galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa, keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan, ibat king Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mipnung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sana karing mingat magatbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, anggana king sikoti ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buwis da keya la yampang. Ding ari ra ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, o Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio, king kanuanan ning Dios. Dake na la naman ning metung mung katawan at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat, kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari na ning Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus da la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat. "Uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika, Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwan na lang papunta Betlehem, kambe na ning anti kaniting panabilin. "Munta kayu't panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at asamban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna ne naman karela angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan at simban de. Kaybat, biklat da la ring lamak a daralan ra at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Happy! Happy! Kekatamu pu, mas balu taya ing Three Kings, ne pu. Pero keng liturhiya, ausan taya pung solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. Nanu ing pehayag na? Ing pehayag na pu, ya pin itang ya ing ari ring sablang ari. Ya pu ing mibait king Bethlehem, e ya mu ari na ning Israel, nune ari ne ning meto sikluban. Anya pin dening atlung areni, dening atlung pantas, dening mangabiasa a magaral king pangimut da ring batuin, ila pu ring representative a sisimbulu karing mialiwang lahi a balamu mo kikilalanan de ing Ginung Jesus a mibait king Belen, e ya mu ari ning Israel, nune ning mabilug a meto sikluban ding sablang lahi, pati na ring sablang ari, ya ing tune hari, ne pu. Pero itamu pin nga kekayu, mas kilala tala keng atlung hari nga tamu. Ninu pu reng atlung hari ngarian? I Melchor, i Gaspar, i Baltasar, ne pu. Nang apelyidu ra? Ha? Sinimba na ku nandin e. Nang apelyidu ra? Ocampo. Bakit nga yu? E wari pu ing paring mataba, Ocampo yan e. Pane ra sabian, ing paring mataba, late yang late, ngara. Deni pung atlung ari, e la pu late kanyan. Nung makapilan sundumalan ku pu kareng bale tamu, maralumdum na la. Ala nang metung man manyinding Christmas lights, ampong parul, nung e na la solar, ne pu, uli ita libre. Kaluguran kung kapatad, sabian tamu siguru, late na la. Memag-aral no reng anak, deni pung keng arapan ku, mig-resume na ing klasi. Memag-obra na ko pu, ne pu. Hoy! Ginu ku, mete na la pin. Mag-obra na kayu ne, memagbalik ta na karen dati tang gagawan, ing pipian, inarapan yu na. Karakal, ne pu. Kaluguran kung kapatad, balamu mo mitauli na la. Nung munta la siguru karing kekong pibale-bale, atin ko pampakan. Spaghetti. Ala na. Kalame. Mengasyas na. Ne pu. Ham. Ay, rugo, menapnap na. Deng barbecue, atin pa. Bulalo. Ay, megisa na ngan. O napandas nanda, nga tamu siguru. Kaluguran kung kapatad, abalitan da naman kanu reng atlung ari. Keti bulawan, anak karakal sisimba. Bengi ya, e la maibug mipagyu angga king patyu ning pisamban. Ganing aldo ya, e la maibug mipagyu karin king obal. Dintang la ngeni, nandas nanda. Antalu. Ikayu na naman, ngara kekayu, ne pu. Same old faces. E la patauli kanyan. Kaluguran kung kapatad, angga ya pa pu kening kapagpiesta na ini kapagmasusyan, ing panaun na ning Kapaskuan, nya pansinan ye ing pisamban, ala pa pung milako a dekorasyun. Uling, it's still part of the Christmas season. Nya ngara pu reng kai, deng Tagalog, e wari, huli man daw at magaling, mitagal la, naihabol din, ne pu. Bakit? Uli na pin pu ning karelang sinseridad, uli na ning karelang laus a lub a pamanintun king anak a iti. At mangananu re pung ikit kanu, nanu ya ing meging guide da? Ing star, ing bituin, ne pu. Anya pung panaun na deng kasing-edad ku kekayu, pu reng mas maki-edad kanaku, kanita pu ausan da la reng artista, star, ngara. Bituin la, makinang, makislap nganang sasabi. Nya pin pu, mikapelikula ya pa yati Shawi kanita e wari. Bituing Walang Ningning, ne pu. Pero ining bituin a ini, maslag yang maslag. Nya pin pu kanita, atin lang miyayaliwang titles deng artista, ne? Balu yu pa pu siguru reni, deng aliwa, gagamitan do pa. Diamond Star. Ninu pu? I Maricel Soriano. The Mega Star. Sharon Cuneta. The star of all season. And the one and only superstar. Keng makanyan, balu yu ngan e. Talagang ikayu, ne? Kaluguran kung kapatad, ila reng maningning a tala. Nya pin kanita e wari, ila reng tutukyan da, ilang maging role model da, ila reng pakyapusan da deng kayanakan. Anggaman ngeni, potang gewa ne ning artista, ro, Ginu ku, agad-agad tukyan me. Pero ngeni paganaka ning Apung Ginu kekatamu, we have the star that will lead us to the real, true star, who is Jesus, ne pu. Anya pin, o ining kekatamung kilalanan. Ngening magumpisa ne naman ing banua, 2024, mengaring deng star tamu, yapin deng goals tamu. Deng kekatamu pung objective for this year. Deng kekatamung resolutions, nanu ing buri tang malyari ngening 2024. Itamu pu, dakal tangan buring kamtan ngening 2024. E pu makanyan? Uy. E makanyan? Ne. Potang atin tang buring kamtan, metung mu. Ing mumuna tang sukat daptan. Kalupa da dening atlung mangabiasa, linawe re ing batuin at mig-focus la keng batuin, ne pu. Focus on your goals. Focus on your objective. E ka dapat masisira lub kaniti. Wa tutu, datang at datang ing puntung mipampanan ya ing batuin. Ating maging hadlang keng batuin a yan, ne pu. Ninu yan? Apin deng ausan tamung Herodes. Ne? Deng Herodes a ren, makapadurut la kekatamu. Kalupa kening ebanghelyu, e ku balu nung apansinan ye, kabang maglakbe la, kaybat pepayaus na lang Herodes. Anyang atsu la king arap nang Herodes, e ku balu nung apansinan ye, limbug ya ing tala. Mipampanan ya kang Herodes. I Herodes yang hadlang, i Herodes ya ing sumbagal, ne pu. Nya pin kening ebanghelyu, nganang Herodes kunwari, padtunan yeng miamasamas. Bang kanita potang ikit ye, ngana, sabian yung gad kanaku. Ban yaku man, makasamba ku. Tutu? We. E man tutu ita. E wari atin tang fiesta na ning Niños Inocentes, nyang pemate nong Herodes deng anak, uling i Herodes, insecure king ya. Tatakut ya na pota ining anak a ining sasabian dang hari, palitan ne. Pota ining anak na hari nga manuan da mas bigit ya kesa kaya. Nya pin buri na, pututan ne, mayari ne, at pate ne ining anak. Kaluguran kung kapatad, during the time dening atlung mangabiasa, atsu la arapan nang Herodes, alayu ing tala. Kapilan ya pu mibalik, ngana pu kening ebanghelyo, kaybat dang dimdam ing panabili na ning ari, yapin i Herodes, meko na la. Kabang dalan, linto yang pasibayu ing batuin. Linto yang pasibayu ing batuin kalako da kang Herodes. Anya, o ining kilalanan tamu, neng kai we set our goals, we set our resolutions, o reni reng maging objective tamu for 2024. Pero potang dintang no reng Herodes, mangaina na ka. Potang dintang no reng Herodes, masira na ka lub. Potang dintang no reng Herodes, masaul na ka, ne pu. Halimbawa, ing goal ku ngening 2024, mayayat ku. O, maili kayu. Ikayu, mayayat ku, nga mu, ne pu. Manibe ne ita, mayayat ku ngening 2024. Mag-exercise na ku nga mu, mag-diet na ku. Ha, baka maranun. Tinginingining, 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 snooze. Matudtud ku, 5 minutes pa. Pinandit, tinginingining, put. Nga mu. Tutuki, tinginingining, ngana. Lako mu ne pangaset. Makananu ya ita? Herodes ya yan, ne pu. Ing tudtud, kailangan ilele me. Mag-diet na ku, nga mu, ne pu. E na ku mangan dakal. Kabang atsu ka keng kumbentu, ditak kakakanan, makatakal pa pin ing kakanan mu e. O neng potang linwal ka, nang sabian na keka, Jobele, ngana. Isa pa. Isa pa. Isa pang Chickenjoy, ngana keka. Metung pa, ngana, balamu demonyus ya naman. Nya pung Wednesday, atin ku pung kayabe, mig-fast food kami naman keng McDo. In-order da ku. Aro, adwa-adwa la reng manuk. Ano pa mu dagul ne pu, meragul la reng manuk na ning McDo. Sabi ku, aro, pekayadwa-adwa mu pa mu, ngaku. Pangan. Ay, manyaman la pin. Menyaman ya manuk ing McDo, e de langi-langi, ngaku. Ay, manyaman ya pin, ngaku. Bandang tauli, makayadwa na ku, bisa ku pa. Ne? Nanu ing malyari? Sabi ku ya sarili ku, biasa ya palang maglutung manuk i Vice ampo i Paulo. Lawen mu na, kanyaman da, ngaku. Uy, tana, kaybat mung mengan, me-cholesterol na ka. Makananu kang mayayat? Birthday keni, kasal keta, binyag karin, pamangan keni, party keta, ne pu. Anyan, deng Herodes, makananu mung lampasan deng e gana-ganang aren. Kaluguran kung kapatad, migit pa kanyan, neng kai sabian tamu, for 2024, I will be less judgmental. Bawasan ku na ing kanakung pamanusga, nga mu. Mipadalan ka king tindahan, ikit mu reng kaopisina, umpuk-umpukan la. Nanu yan, nanu yan? Dimdam yu na, makanyan, makanyan. Eh, talaga? Ika mu, atin kang ditak abalu. Ikit ku na kaya yan e, nga mu. O, de, menampang na ka. Potang kai kanita, makanyan ya pin, o reng kasing kai na, makanyan, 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 makanyan. O, itana, how could you be less judgmental when you always lalapit niyang lalapit ing sarili mu kareng Herodes, ne pu? Lele mu la. Makanita, matibe ya ing kekang focus keng between. Neng kai pu atin tang ausan BI. Herodes la naman den. Nanu ing BI? Bad influence, ne pu. E na ku magbisyu. E na ku minum alak. Ditak na mu. Pero potang kai kanita, potang alimbawa, "Hoy, birthday naman, keni na. Malagad mu yan." Ika, e ka biasang makiabe, ngara keka. Neng kai pu, para gawa mung makalako keni, iwasan mu na la pin man. Pansinan ye pu ining ebanghelyu. Kaybat dang mekapagdaun karing karelang regalu rening atlung mangabiasa, ngana, meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. E mu no babalikan deng bisyu ngaren. E mu no babalikan deng menyira keka ngaren, ne pu. Herodes la ren. E mu no babalikan, mekad mantun kang aliwang dalan, ngana kening ebanghelyo, inya minaliwa lang dalan deng mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Minaliwa la dalan. Mekad manaliwa tang dalan, bang anta lakwas tang miras papunta king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, dening atlung mangabiasa, mitauli la. Pero they were able to offer their gifts. Aidaun de ing mira, gintu, at insensu. Kutang, abie yu no ngan de regalu yu? Apamie yu no ngan? Oy, tsuko pakyan. Apamie yu no ngan? Okay. Tutuking kutang, aibie yu ne ing para kaya? Mengapakutang tamu, ne pu? Siguru this is the challenge of this celebration. Deng kekatamung si-set a goals aren, detang kekatamung objective, detang kekatamung resolutions, we turn them into realities, ne? Na sana, deng egana-ganang areni, atuparan tala. Because kaybat mung atuparan deni, you become a better self. Mas migit kang manayun kesa ketang sadia. At king katataulian pota pung meging mas masalese tamu, mas meging mayap tamu, makasiklod tamu mu naman arapan na ning Belen, king Ginung Jesus, a mibait king sabsaban, at aidaun taya. Mekad e ya gintu, e ya mira, e ya insensu, nune, king pamidaun tamu king sarili tamu, aibie taya ing dalise pusu, aibie taya ing malinis a pilubluban, a mas katulana ning Niño Jesus, ing Ari ring sablang ari. E pa pu tauli ing sabla, idaun taya ing regalu tamu king Ginu, yapin ing mismung sarili tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding tau ibat king marayung lugal, dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Ngatangan pung manalangin king Ibpa, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyalua ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tauan ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang panigapu, malunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makumberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung iya ing maging sulu ring bie mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da, Jesucristong Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Dios na bayu pa ya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, at pangasubli mung mebie, pahayag mi angga daptan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Apung Pilang, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at sadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap ke yang mitmung lugud, uling ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Balu ku pu, maragul ing meging gastus yu ngeni pung dintang ing Pasku at Bayung Banua, pero first Sunday pu kasi ngeni, ing pung kekatamung kasaupan karing kaparokya tamu a magpari, karing seminarista, karing pung king Vocations Committee. Deni pung kekatang seminarista, abe tala pu ngeni, kaibat-ibat da pu kanung mig-retreat karin king Tagaytay. Ginastus no naman pu kanyan, maragul-dagul mu rin. Nya pin pu, panyawad mi la pu sana kasaupan pasibayu kekayu. Kaba pung mag-second collection, atin pung mapilang announcements. Kapabaluan pu, ken pung January 9, aldo Martis, pagmasusyan taya ing kapiestan ning Ginung Jesus Nazareno. Uli nita, mika-Triduum Mass tamu a megumpisa napun. Agkatan da ko pung makisanmetung kaniting kapagmasusyan. Bukas pu, Lunis, ing kapiestan ning pangabinyag ning Ginu. Ing kekatang misa alas 7 ning abak. At keng Martis ing banal a misa alas 5 ning gatpanapun. At kaybat ning misa, mikaprosisyun ya pu ing Jesus Nazareno. Dakal pung salamat. Kareng pung e na makapagdebosyon at mipunta pa karin king Quiapo, sana pu keni na kayu pu makiabe king kekatamung Novena Masses, ay Triduum Masses, kambe na pu ning kafiestan ting mebanggit, January 9, Martis ya pu ita, aldo yang Martis, alas 5 ya ing misa, tukyan ne pu ning prosisyun kening kekatamung pakamalan Jesus Nazareno. Ken pung Miyerkules kanita, paksabi ke pu sana, abak ya ing misa. Alas 7 ne pu ning abak, bayu pu ita, ing rosaryu, kaybat ing nobena para king Indu ning Alang Anggang Saup, alas 7 ya pu ing misa. Ne pu, pakipamali tayu ne mu pu, 7 o'clock ya. Papost ku ne mu pu siguru kareng media tamu, ing schedule a daratang, ne? Ala ku e bisa ipatian. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan, Happy Three Kings. Mayap a yabak pu, Among. Happy Three Kings. Pasku na, Pasku na, magsaya ya ing yatu. Pasku na, Pasku na, mibait ya ing Ginu. Pasku na, Pasku na, tumula nang pusu.